নমস্কাৰ। আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ যুৱ পৰিষদৰ সন্মুখে KSYC team পৰা আমি ইয়াত বন্ধন গাঁও ডকমকা ছাৰ্ভে কৰিব আহিছো আৰু পোষ্টাৰিঙো কৰিছো। পোষ্টাৰিঙত লিখা আছে, স্পষ্টকে লিখা আছে, demand immediately action and eviction for illegal settlers from forest land। ইয়াত স্পষ্টকে লিখা আছে আৰু ছাৰ্ভে কৰিছে। ছাৰ্ভেত দেখা মতেতো ইয়াত যোনটো ফৰেষ্টৰ মাটিত বসবাস কৰা অনা খিলঞ্জীয়াসকলক ইয়াত কমচে কম 50টামান ঘৰ হ'ব আৰু পপুলেশ্যন হ'ব মিনিমাম 200টামান পৰিয়াল হ'ব, পপুলেশ্যন হ'ব। এইটো কাৰণে মই পৰহি দিনা স্মাৰক পত্ৰ আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ যুৱ পৰিষদ KSYC team পৰা স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিছো। মাননীয় ACF ডাঙৰীয়া ৰাজেন ৰংপিৰ কাৰণে প্ৰদান কৰিছো। তাত স্পষ্টকে লিখা আছে, অতি সোনকালে যোনটো ফৰেষ্টৰ মাটি বসবাস কৰাসকলক অনা খিলঞ্জীয়াৰ কাৰণে উচ্ছেদ হ'ব লাগে বুলি আমি স্পষ্টকে লিখা আছে। আৰু এটা কথা মই ক'ব বিচাৰিছো, 2006 পৰা, 2006 Forest Right Act মতে তাতে স্পষ্টকে লিখা আছে যে ট্ৰাইবেলসকলত ইয়াত বসবাস কৰিব পাৰে বুলি স্পষ্টকে লিখা আছে, কিন্তু অনা খিলঞ্জীয়া মানুহটো ইয়াত বসবাস কৰিব নোৱাৰে বুলি স্পষ্টকে লিখা আছে। কিন্তু মই ইয়াৰ পৰা অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছো, যোনটো ইয়াত বন্ধন গাঁও ডকমকা ফৰেষ্টৰ মাটি বসবাস কৰাসকলৰ কাৰণে ইয়াৰ পৰা আমাৰ ফালৰ পৰা অনুৰোধ যে আপোনালোকে গম পোৱাৰ পিছত যদি আপোনালোকে ইয়াত বসবাস কৰিছে, এইটো ভুলৰ কাৰণে হৈছে। আপোনালোকে কনষ্টিটিউশ্যন, মই কোৱা কথা নহয়, আমি কোৱা কথা নহয়, এইটো কনষ্টিটিউশ্যনত কোৱা কথা যে আপোনালোকে ইয়াত বসবাস কৰিব নোৱাৰে বোলে। কিন্তু আপোনালোকে গম পাইছে, গম পোৱাৰ পিছত আমাৰ ফালৰ পৰা অনুৰোধ যে আপোনালোকে নিজে নিজে গুচি যাওক, এইটোহে আমাৰ ফালৰ পৰা অনুৰোধ। আৰু কোনো জাতি, ধৰ্ম আৰু ৰিলিজন কাৰণে আমি কোনো পধ্যে আমি বেয়া নাপায়। আমি সদায় কৈ থাকো, অবৈধ বেদখলকাৰী মানে বেদখলকাৰী। আমি সদায় কৈ থাকো, অবৈধ বেদখলকাৰী মানে বেদখলকাৰী। Right is right, wrong is wrong, সঁচা দে সঁচা। এইটোহে আমাৰ ফালৰ পৰা। আমি সদায় সংগ্ৰাম সম্পূৰ্ণ কাৰ্বি আংলঙৰ যোন যোন ফৰেষ্টৰ মাটি বসবাস কৰিছে, অতি সোনকালে ডিপাৰ্টমেণ্টসকলক নিজৰ কাম কৰিবলৈ উচ্ছেদ কৰক। আৰু আমি সদায় সংগ্ৰামৰ কৈ থাকো যে কাৰ্বি আংলং, সম্পূৰ্ণ কাৰ্বি আংলং পৰা যোন যোন চৰকাৰী মাটি বসবাস কৰি আছে, অতি সোনকালে মুক্ত হ'ব লাগে, উচ্ছেদ হ'ব লাগে বুলি আমি ক্লিয়াৰলি লিখা আছে। তে মোৰ ফালৰ পৰা মোৰ tulo lason Karbi atum ke kengpo. Song atum chesongpo, kaita lapu nangchetonglo kechokchelo Karbi atum anke aning arlo che anuttin along nangdun nangpo je, keche kebe aphan ke alongle kepe do tangte emethang akhei si kevirpo pu anuttin nangpuji nang seme penang an ave atum abang kechokche joni penang pavir kuklo. Student and Youth Council sihek pen KSYC a-team pen itum dak Bondhon arong along, Bondhon gaon pusi dak pulo, ladak ke Dokmoka Range arlo si purilo ho, pini itum dak nang visit lo, dak nang visit pen theklonglo itum dak minimum ladak 50 houses bak dui, ke dak population abang 200 plus bak duji dak. Lasi theklonglo ladak abang, penang an ladak mumchai atum pu nangkoklo he, kono akelang state pu alam neli penang an latum, itum ka ingno so pen abahere, ne mumchai atum dak nangdolo. Seme latum don chingki longlo kadokavelo, seme ajir dingklu pen kosonsi ladak dokok ma pu atum hu thuhaklo. Lasi non neli kachiningri kangtung abang Forest Department lapen Council atum do-an aphan bani dak pen chiningri kangtung abang lalo. Nanglitum nangli methang akam cheklem ren, labangso atum aphan kosonsi eviction thekji ma abang nanglitum aphan chiningrilo lapen itum don chingki thulong abang ke dak inut banghini atum abang ke alanglitum toksi nangtoilo pu tangte damji pusi alangtum abang nangchechakdunlo lapen nangchipudunlo, nangchethandunlo. Lasi nelitum ahin pen abang ke lalo, so dak pen nanglitum aphan chiningri abang ke lalo, atum aphan plung pletik abang ke nelitum abang kachesong abang ingtontelo. Lasi nelitum ke maintenance ra chirui re lapen ladak ti pen abang pudolo. Forest land abang ke ladak Dokmoka Bondhon gaon pen chenglok pen kaprek Karbi Anglong do-an matame eviction nangji. Anke ison alam abang ke lalo. Penang an Karbi atum abang hudet thai forest land along kedokok ajon nangtum kopi pusi keklemlo pu tama hudet thai. Seme 2006 Forest Act aron ateng along tokdaklo, inglong aso atum aphan ke ladak dolong pu alam abang ke forest land arlo tame dolong pu alam ke pudaklo seme ladak non la ilitum pen inglong aso pen abahere la mumchai toho Bihari Bengali atum aphan pu tame alangtum aphan kelot ave lasi tongsekot pen council atum labangso step abang komantu si kedeng ma itum ahin pen nangchinilo. Tongsi dengde pu tangte kachesong abang ke ahiring tangrakpo, itum kopi step ma kedeng ke nungke chesik dinglo. Non joike dhut jongsi itum eviction step pute mo iphu phu adin ke eviction elo lapen penang an atum ilitum pen non ave atum kopi pusi kesung phonang relo te penang an atum ave atum kechokchedet ajoksi dak Dokmoka ta non ke phonang relo abang ke chike se usa nangplengsetlo. Mondol SK atum kechokche ajoine si non ta penang an ladak forest land pen abahere atum ta patta ahut ta long thopthop detlo lasi ning duk abang lalo komantulo lason a-Karbi atum ke kengpo. Song atum chesongpo, kaita lapu nangchetonglo kechokchelo Karbi atum anke aning arlo che anuttin along nangdun nangpo je, Kechi kebe aphan ke alongle kepe do tangte emethang akhei si kevirpo pu anuttin abuji nang seme penang an ave atum abang kechokche ajoine penang pavirkuklo. Nanglitum aphan kipu bolam teme non nelitum ave ke sungkrunglo lapen iso isu ke sungpiklang non ateng damtor pute lasi Mondol SK atum aphan chonigrilo. Klemlo, klemlo, lake klemtang pota chepakeng jongsi che keng kedet pute mo la pota hui kepidang ingtonkok pute nanglitum aphan tame photo, nanglitum aphan athengno, bojar hiti lo tame tarpo. Pini abang tame, itum hadak alam khan nang tame itum chesonglo, labangso along, alam khan aphrang Mensing Taro abang jorlo pusi pu, tame jordet pen, hala Samuel Ronghang abangsi kenamdun, laso Samuel Ronghang abang non ne kopi kosi cherai dure mati ma hut hak non atum abang ke. Ke hala adung abang ke Boronson Sangma, Taro Fry Principal. Ke la idon abang ke komane Inglong aso atum abangsi, Inglong aso abang pota ka Inglong aso PN mat, halatum amen mesi pota indelo lasi anuttin ta kechokche kedolo. Tame kepachepakeng apor dolang apotsi anuttin ta chepakenglo lasi anuttin aphan ta Ronghang asangho puno, Sangma asangho aphan ta chonigrilo dak pen lamklar abang kopi apotsi kepidet ma pu lamklar abangsi nang nelitum abang ke. Karbi Anglong arat nelitum pini KSYC song thai, tame itum ta Karbi mati. Anuttin aphansi Karbi aphansi karjap pilo. Song abang ke just enlok chot nelitum song chepathere re tame anuttin ta Karbi aphansi karjap pilo lalo neli lamthe abang ke. Ata nangli pu. Ateng pen ke voter ID ta do pu seme nelitum abang ke arlo damtut pen check dam reke thekthedetlo. Lake department atum anuttin ta check-klem nangpo. Lapen batbom pu alam abang ke bang aso aso dak pensi che-enbom chedobom konat pen kevang apot voter ID ta achat tung utor hala dak Nilbagan si dokok titik pu ta arjulonglo lasi lahai apot abang ke pini pen ke nang dak kevang abang ke an angton alam abang nangchini aphansi kevanglo. Lasi dak chini abang ke non abang ke forest arlo si dokok apot lapen forest arlo badet ta dak ke Sixth Schedule arlo pinak apotsi alanglitum department atum jongsi cheklemlo putangte alangtum dak kedamdeji kali. Dak department atum jongsi cheklem klip re damdelo. Alang department atum klemlo putangte ilitum kedam aphan ke chesik ding si dolo pu alangtum nangchepudun daklo. Tum malang chethan ateng pute latum ke mor, ho, 100 bosor aphrang nangchethan hailo seme dak ke kali, ilitum chinidun lang, lake ningkan 15, ma keder keder bisi bisi lo ningkan 20 bak si dolang dak ke. Dak ke 50 house bak dui, ke population ke 200 plus o minimum lata. Memang abang ke, nelitum akemang pu alam itum Karbi atum akemang abang lalo, itum kaita chesonglo je, keche aso keche kebe atum aphan lapen illegal settler atum aphan ke dak pen angton aphan plunglap nangji pusi itum abang ke ani abang ta chesonglo lalo. Kechokche abang kechokchelo, komane akhei aphan kelang rop kali, komane Christian ho Muslim kelang selet kalilo, tame kechokche along kedolo putangte itum abang ke aron ateng pen klem nang, latum plung nang. Lalo. Aron ri pen kedo atum abang ke lason ho, illegal patta kebonai pi abang do, forest land abang ke ladak si theklong chot ho, tame illegal patta kebonai pi abang dopik. Tame nelitum ta exactly proof abang theklong la. Tame non abang ribomlo. Si exactly ketheklongte komatsi laso patta kepima, signature kepima pu ta photo tar angpo, pu akpo ke patui la avelo. Komane jongdak jongdaklo. Hem atum ne purilok te puriloklo.